Puroguraamu n'obuhingi n'oburiisa ninkwakiira iwe omurungi ogumire aha TV West kandi nokora eky'amaani kushanga ngu watwegaitaho omu kureeba egi puroguraamu. Eriizooba twataayira omwami Ataremwa Alex kandi ogu n'omuhingi wa bamboo ninga shi emigano. Baingi tutwire nitureeba emigano nk'emiti ya buriijo Tugireeba tugibyara nk'emiti. Kwonka baingi timukukimanya ngu emigano egi neerugamu sente. So mbwenu Alex naija kuba naatushoboorora oku arikwiha sente omu migano kandi akagaruka akongyeraho omutindo omu kuhinga emigano akakoramu ebintu bingi ebi orikwija kuba nooreeba omu puroguraamu egi. Mbwenu puroguraamu egi neija kuba naakwegyesa munonga aha kukora sente kurugiirira omu miti ei orikuba ohingire kandi na munonga nitwija kuba nitureeba aha miti ey'emigano. So mbwenu tambura naanye omu puroguraamu egi twege oku twakubaasa kuhinga emiti egi n'oku twakubaasa kugiteekaho omutindo n'oku twakubaasa kugiihamu sente. Omuheereza ndi Privence Akampurira. Naakwakiira aha puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa, yeyanjurire oriyo naakureeba aha puroguraamu. Amaziina ndi Ataremwa Alex, omuhingi w'emigano. Alex aha turi nkahi? Turi mu kicweka ki? Turi Nyakayojo. Ekyaro eki barikweta Rwakwezi, omu kyaro eki barikweta Rwakwezi, Nyarubungo, Mbarara City South. Nitureeba turi omu musiri gw'emigano. Okutandika kuhinga emigano okakutandika ryari kandi ahabw'enki waashaziremu kugira oti nyowe kanze omu kuhinga okw'emigano? Okuhinga emigano hakaba hariho ekibira kuruga enyima, ku yaabaire hariho ekibira abandi baija baagira ngu abantu baruge omu kisharara. Kwonka naabaire naabaire ndatambwireho nkareeba ensi ezindi ezaabaire nizihinga emigano kandi aba environment barikwenda ngu abantu bahinge ki? Emigano ahakuba neekwata amaizi kandi neekwata obunankani embeho munonga okukira emiti. So nikyo kyareetsire naatandika kuhinga emigano. Emigano egi eine ebika birikwingana ki? Ebigano, nyowe nka nyowe nk'omuntu nyine ebika nka bitaano, kwonka ab'okumanya ababishomire nibagira ngu harimu ebika ebikurenga rukumi. Wagimaramu emyaka erikwingana ki? Ngu ningira n'omwaka gwa 12. So emyaka 12 orikuhinga emigano. Emigano egi neetonda eitaka nainga neetonda empindahinduka y'ensi? Ahobwe ti ahobwe buri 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 kicweka kyona ky'ensi neezamu. Kwonka n'okugira ngu ahi kukuza na munonga omu maizi, omu maizi nigurahuka kukura sipiidi, guzaara munonga. Kandi waaguhinga omu ruhanga nabwo niguzaara munonga ahabw'amaizi ahakuba nigukwata amaizi kwonka omu rushozi nigubanza guguna. Kwonka tihaine ahu gutakuza. Neyetaaga okufuhirirwa nayo shi? Yaaba ekiri muto neyenda amaizi kwonka yaaba yakwatsire yo neyezaara ni nk'ekibingo. Omugano nigutwara obwire bwingana ki kukura? Omugano kukura hariho embyara yagwo n'emiringo nk'eshatu. Nobaasa kukuura ekitsintsi. Noobaasa kukora cuttings oguteme then oguteeke omu pot obanze ogworore, noobaasa okugubyara direct. So kandi omu kubyara okwo nikiba nikimanyisa ngu obe oine amaizi, n'obu waagubyara direct nari ekitsintsi oshemereire kuba oine amaizi. Nari okugupotinga kugira, ekirikureeta twagupotinga n'okugira ngu nk'erisa omuntu ku yaakuba naaza Kampala yaija arikugwenda Okamukorera ki? Nikimanyisa ngu oba guri ready ogutaire omu kapooti omu kaveera agutware. Yaaba ari owa haihi nari ari owa hare yaaba naabaasa kutwara ebiro bishatu bina noobaasa kugumukurra. Nari iwe waaba oine omusiri gwawe muhango noobaasa kutema omuti gwona oguteme empimbi obyare empimbi. Kwonka nizenda amaizi kandi zo tizikwenda kutuuraho. So niyo nkora y'okubaasa kubyaramu ki? Omugano ogwe. Hati gwaheza kubyara nka tubare nk'ogw'omu nasare ogu waapotinga, nigubaasa kuza kuza kuzaara kurugayo, nigubaasa kutwara omwaka ahagati y'emyezi ebiri mpaka omwaka. Ogwo n'ogu naiha omu nasare. N'ogu oiha omu nasare. Kwonka hati egyo ey'okutematema yo neerahuka. Kandi omugano ku orikuheza kugubyara nka hati gwatandika kureeta ebinanga, gwe noogutandikiraho kuguryaho esente ahakuba gwa Gwatandika kureeta amooya? gwatandika ahakuba amooya nibagarya nk'emboga. Eki ekyana ekirikurugayo nookikura nk'ekimyomyo, ekinyoma okikoramu amareewa. Kiija kinura? Nikikira n'ebituzi, kinurira kimwe munonga. Hati ebi ebirikuba nibikuukayo nihaba harimu otwizi, otwizi natwo noogira ki? Noobaasa kuhenda otunywe, nibagira ngu nitutamba omugongo n'omubazi. So nigukora ebintu bingi kandi waagira ngu otakahikire aha kugira ngu gukure oihemu bingi, nikiba nikimanyisa ngu yaaba eri nka bizinesi abarikwenda kuza kubyara, egyo nasare noobaasa kuguma noogiguza noihamu esente n'abandi nibagyenda nibabyara. Kandi hati aho nikiba nikimanyisa ngu okuruga obu orikugubyara, nootandika kugwihamu esente. Ku gurikuhika ahaiguru, gwahika omu myaka ebiri, nitwihamu ebihumi, ebihumi oihamu enjoki. Omugano nigurugamu ekihumi? Nitwombekamu ebihumi noija kubireeba. Then ogyenda otega enjoki nabwo oihamu esente. Kwonka obwo byona tikufa kugira ngu omwaka ogukutaahirira ekishaara okakishiisha, haine ebi orikubaasa kukoreramu bikagira ki, bikakora esente. So niyo kigyendererwa. So hati ogwe gwija gumara myaka erikwingana ki kugira ngu ogwo omugano gwakura gwahwayo emyaka yagwe niyo engahi? Nyowe tinkumanya emyaka ei erikumara kwonka ninteekateeka abarikutugambira nibagira ngu omugano nigubaasa kumuhitsya n'emyaka rukumi. Kwonka hati nk'egi eyangye ei naabandizeho mbwenu kuza kuba serious hati eri omu myaka ikumi n'etaano. Kwonka hati Ogwo guri omu myaka 15 ogwo? Eeh hati gwena oraba niguma ku orikubyara gumwe aija nka 20 hati oihamu ogukuzire eguma neegumaho neegumaho mbwenu neeguma neija neija mpora mpora tikugira ngu niguma guri gumwe ngu noogureka gukura kwonka waagureka nabwo nigukura ahakuba haine hati haine nka ahi ndaabe ninkuura emwe Oshanga nibagira ngu ngu tikiine mugasho nkukuura so nikwo omugano gurikuba guri. So hati kukuhika aho omu myaka eshatu, omu myaka eshatu noobaasa kutandika kugwitira kwihamu ebihumi, okwihamu enshekye, hati gwayeyongyerayo oihamu ebikopo, oihamu amagiraasi. oihamu shuga bowls, oihamu entebe, kwonka nikirugiirira ku kuguma nigukura na na quality y'ekintu niyo oku ekuba eri. So okukura kwagwe Niyo nikwo quality kuguma kwagwe. Nikwo kuguma kwagwe. Hati nk'omu eka omwe nimba mbyiremu emigano erikwingana ki? Omu eka eri giant noteekamu emigano 500. Omu eka emwe? Omu eka emwe. Ahakuba ijuka niguguma niguzaara, niguba muhango. Kandi yaaba eri gwaba guri nk'ogwo ogwa guriini omukye, nooteekamu obugano rukumi. 500 giant, 100 buri obukye. Buri obukye. Eka neebaasa kumpeereza kirikwingana ki omu sente? Omu sente tinkaakimanya kwonka eki nkumanya ngu eka emwe ekigano kimwe kyakizaire nikiba akakye nikiba kiriho emigano magana ago. abiri. 200. Ogwo n'omugano gumwe? Omugano gumwe. Omukye? Omukye. So nikimanyisa ngu waaba nooguguza, n'obu waaguguza shiringi rukumi rukumi, nooba no ezo nizo miriyoni ibiri. N'obu waaguguza shiringi, kwonka kandi nyowe tinkuhagira kugira ki, ahakuba emigano eshatu Narugamu 4000, ekihumi ninkiguza 100,000. Katubare ngu owanyambaho namuha emitwaro nk'eshatu. Mbwenu kankibare average emitwaro egyo etaano. Hati noreeba ngu omugano gumwe enkora emwe nebaasa kunkorera kihango. Ekyakabiri noihamu enku. Nguteeka gye munonga munonga munonga. In fact okugukopa munonga nkagukopa Egypt ahakuba abaharabu nibarya munonga emigaati. za kisira kandi omu beekeri zaabo nibakozesa ki? Emigano. Ahakuba obu bakukwata oine omuti nibakukoma. So hati naaba niinyenda kutandika okuhinga emigano, nshemereire kuba nyine eitaka ririkwingana ki? N'obu waakuba otaine eitaka kasita oba oine eitaka. Kandi nimba ntaryiine kandi ndigire. Kasita iwe nooreeba noobara omu bingi eby'ekinyankore kwonka waaba oine ahu ori, Omugano noogutaho n'omu mbuga ahakuba nigukora ekibunda, nigureeta embeho kandi noogaruka ogwihamu esente. Na munonga nk'aba hati nk'aba abaine okukora fensi, ebikondo ebindi nibijunda, omugano tigukujunda, tigukuriibwa nkyebebe. Ekirikumanyisa ngu waaba oine orugo rwawe ori omu fuuti ataano ahari kikumi nooteekamu emigano yaawe ebiri, neeguma neekuyamba ekyo, noihamu enku nookoramu ebindi ebintu. Ogwo omugano okuruga aha mugano kuza aha gundi nimba ntaireho space erikwingana ki omu kugubyara? Kare ahabwa maintenance okugira ngu ogukure gye nikyenda ogubyare omu fuuti ikumi okugira ngu ahagati aho omu bwire obwo obe nohingamu otekemu ebyokurya ebikurahukaho speed omwaka gumwe obe obyarigiremu season ibiri zonka niziba nizimara obumwe hahaboniire nk'amaizi nkaha season egyo Nooba otakigarukaho. Omugano ogwo nagwo nigwetaaga fertilizers shi? Nigwetaaga ebijumisa? Tikwetenga kijumisa kyona. Ahakuba already nogureeba ngu gwine ekijumi ky'ezaago. Hati nanguhingire ninyine kuba ningureeberera nta, ningwomberera bwanyima ya bwire ki, ningwitirira bwanyima ya bwire ki kandi ngwitirira nta kugira ngu ntunge guri omugano ogu naareeba nigurugamu ebihango? Omugano ogw'ebihango niguzaara type yaagwo, omugano gwo nigwerondera size ahakuba ku gurikurugayo ahansi Gurugayo na size. Gubanza gutemba, gukiheza kuhika ahaiguru, gutandika kureeta amababi. So tigukareeta amababi gukiri ahansi? Aa, nigubanza gutemba guronda size. Oba guza omu fuuti 20, gwaheza nibwo gutandika kureeta amababi. Niinyija ngwitirira nta, ningwomberera bwanyima ya bwire ki ninga Hati tigurikwetaaga kwombererwa? Nigwomberwa ahakuba tigukwenda burofa. Nigwija gweyarira bwanyima. Kwonka omu kubanza waaba otagombereire nigujunda. Niguma nibiteera nibuhuha, nibiteera nibuhuha nobu wakuba ori omu rushozi. Hariho oburwaire oburikuteganisa emigano? Oburwaire tinkabureebire kwonka buriho ahakuba ku orikutahirira amafaamu agandi oshanga niguteera hazaho obuntu burikwera gujunda nari obusiisi bwagurumba munonga. Kwonka so far kunuya tariyo burwaire ahakuba nka bayeta aba bamboo unit bakyebera bagira ngu tinyine burwaire bwona ahakuba haine obu orikushanga omuntu aine emigano eriyo neyoma. Wagamba ahabw'okushanga omuntu aine emigano eriyo neyoma, neyetaagwa kubanza nakyebera eitaka ntakabyaire mugano? Nkamanya ngu oba ogwo omugano nigwenda kuhingwa aha ninga tigubaasa kuhingwaho. Obwa oburungi kikaaba ekirungi bagikyebera kwonka kandi ku orikuza ab'okukyebera amataka n'abahingisa batugira ngu tikikwetengyesa ahakuba omugano nigwerwanirira oburwaire obwingi nibwerwanirira. Abahingi baingi nibatiina kuhinga ebihingwa nk'ebi ahabw'okugira ngu okuza kurugamu sente nibitwara obwire buraingwa. Nooreeba omugano oku waatushoboorora, okuza kwihamu sente ezihikire noobanza ogurindaho kugira ngu gugumemu then obone kutunga sente. Mbwenu ka tuze aha katare. Akatare k'emigano egi nookaiha nkahi? Kandi okutandika kusharuura kugira ngu oihemu eki waihamu nootandika nootandikira nkahi? Hati okutandika, eky'okubanza Tindagize bingi. Waaba ori omuriisa w'ente oine ibiri, orikukamamu rita ikumi nizo ezo, kikuru n'oku waaziriisa. Mbwenu shi hati waaba oine enkoro itaano, tizo sente ezi oriihemu? Ahakuba akatare kagizire ki? Nka nk'eky'okureeberaho, kunuya n'abahingi b'ebitookye nibenda ememe. Mbwenu nooteekateeka waaba ohingire karutuusi noohinga omuti gumwe mpaka ahu origusharuurira oraguma guri gumwe. Kwonka haaba noohinga emiti ogu gumwe oihamu 200, 300 kurugiirira. Ekyakabiri gwo tigwine tayimu, yaaba hariho 20 nootemaho gumwe, ti nk'omuti ngu waagutema niguba gwarugaho nootegyereza kugaruka kukura, waahigwa gukashebuka. Kwonka ogu buri izooba niguzaara, hariho ebito, hariho ebikuru, hariho eby'okusharuura eri izooba, ekirikumanyisa ngu toribura ngu otakagiire otakagiire aheeru kuguza. Hati ku orikuza kuguza, twaza omu by'okuguza n'obu waakutemaho enku, Ahakuba nyowe naagishara ninyihamu kwehorda, nyihamu egiraasi, nyihamu ebikopo, nyihamu shuga bawuro. Ebyo byona biri omu bambu? Biri omu bambu kandi ngaruka nsaazeho n'enku. Mbwenu aho niguba gutaine omugasho? Ndiyo ningureeba omugasho. So omugasho nigwo ogwo gwaki? Gwa bambu. Okwihamu esente nikirugiirira oku ogizire ki? Oku ogiine nyingi, oku waagureeberera ahakuba n'obu waakuba otaine skills z'okugukora, itwe twine machines, nyowe nyine machines, ningira ki? Ningigura, noogireeta nari ninkwegyesa nawe oine abaana nimbeegyesa, nibaihamu skill egyo. Nitwihamu earrings, twihamu bangles n'ebintu bingi ebirikurugamu. Earrings omu bamboo? Bingi munonga. So hati. Hati kandi amakara gaago waabuuza aba agriculture amakara gaago gari very excellent. Approximately omuti gumwe ninguguza kirikwingana ki waaba nompeereza approximately kandi aha nkoro nobaasa kushanga nyineho nk'emiti erikwingana ki? Enkoro nikirigiirira nakugira ngu nikirigiirira oku waagireeberera. Ahakuba waatandika kuguma noogutema. Ekikye munonga na n'ekihango. Waaguma noogureeberera nooshangaho enkoro nooshangaho ebiti nka magana ago. Nka magana Nka abiri. nagana abiri. 200 ogwo omuti naguguza nka ahari zinga Hati approximately? nikiba nikimanyisa ngu waaba wayenda kugweguriza nobaasa kuguguza ahagati y'emitwaro ebiri kuhika aha mitwaro etaano Omuti kurugiirira sayizi yaagwo. Kandi gwaba yaaba eri egyo ni giant kandi ogwaitu ogwa buriijo nobaasa kuguguza ahagati y'omutwaro n'enkumi n'enkumi itaano. So nikirugiirira na n'akatare kigizire ki. Kwonka kyaba kiri ekikondo, ebikondo nitubiguza shilingi kashanju hati. Bambu niningwa nobaasa kwihamu ebikondo bina, bitaano. So nikirugiirira ori nkahi. Ka tureebe aha kukora sente kwenyine kuruga omu mugano ogu. Nyowe owaahinga, na n'oriya owaataho omutindo akaporosesinga, ahi ndikwija kushanga akasente kairiireyo ni nkahi? Kugira ngu naanye naahinga mbe niimanya ngu naahinga nkagiguza nk'omuti guti, nimwo naashanga akasente. Nainga naaza hariya omu kukora ebikopo n'ebigiiko, akasente namwo ninkafuna. Akasente omuri ezo sitepusi ibiri niinyija nkiiha nkahi henyine? Bamba ori nk'oku waakuriise ente y'enyana. Hati eki oine kumanya, ente y'enyana oine kuba ogumisiriize ahakuba amate gaayo garahari. Mbwenu nayo ebambu nk'oku waagira emyaka, nooteekwa kuba oine puraani zaawe. Otakugumisiriza tokugihinga. Tokugihinga. Kwonka kandi nooteekwa kwija kugihinga ahabwa kifuba ahakuba neema neekubinga omu kishaara, orusa oru oine tirukwiniire mugasho. Nimbara ahari abo abantu abaine limited resources za land. Abo nibo nkubara ahakuba nyowe nimwo nkugwa. Kwonka abo abaine chunk of land nabo nibagira ki? Nibagyetaaga ahakuba ei bakugyetaagira ni hamwe. Eitaka eryo niryenda kuzitirwa, niryoma, niryenda air nungi. Ebi byona nawe faamu ye naagyenda ki? Naaba naabyenda. So hati waaba noobyenda nikiba nikimanyisa ngu oine kugira ki? Okubyara bamboo. Kwonka oku erikureeta sente n'oku, hati ka tubare ngu oine eka ikumi z'eitaka, noogura ebikondo ky'omutwaro, hati waahinga bamboo, hati waahinga bamboo waagyehingira waaguma noosharaho, tekujunda kandi tekuriibwa nkyebebe kandi waagaruka waafunamu enku. Hati mbwenu nootaseevinga aha zi obaire noiha omu nte orikuteeka omu kuzitira faamu? Kugira ngu neebaasa kugira ki? Hati aho niho kwija akakuyambira. Kandi iwe ow'eitaka rikye, nikiba nikimanyisa ngu oriya yaahinga nyingi, nooza kugyenda oyege okugira ki? Ebi bakwihamu. Naiwe ogire ki? Ofune esente. Enyima aho waatushoboorora oku hakurugamu ebigiiko, ebikopo, niinyenda otushoboorore buri kintu kyona eki turikubaasa kwiha omu bambu kugira ngu n'ogwo oriyo naareeba owaakubaasa kuba naayenda kugira ati kampinge omugano ogu, agumisirize emyaka ei gurikumara agire eki yaihamu. Ni bintu ki ebi turikwiha omu mugano ogu? Twaza aha rurengo rw'etawuni orwa processing nikiba nikimanyisa ngu baine abaana tibaine mirimo nibaza omu tawuni okuronda emirimo. Hati ahabw'enki naanye ntakukora ekikopo kyangye nkagyenda ngiire kukiguza ab'omu tawuni? Omu mwanya gw'okugira ngu nduge omu kyaro nze kuronda omu tawuni kukora kasasiro, ahabw'enki ntakugyenda nyine ekikopo kyangye ndikukiguza? Waaba nonkyenga? Yes naashoma kwonka obu akuheza kushoma aine omurimo? Mbwenu shi hati ahabw'enki ntakwegyera omuka? Aho niho nkwija kukora ebikopo, nkakora egiraasi, nkakora ehuuma, nkakora earrings imwe abarikukora omu ma ofiisi nimuzenda, key holders n'ebindi. So hati orurengo rw'ekyaro ku okurugamu twaza aha youth tukora job creation. Twaza omu export tihaine omujungu orikwija omu paaka atakwenda gift. Bambu ey'okureeba noobaasa kutema egyo enkoro yoona ebure kuhitsya na kiro kikumi. Eky'okumanyisa ngu omujungu yaaba naayenda gift naagura akagiraasi akateeka omu nshaho. Agura akanyonyi aku waakora omu bambu akata omu nshaho ahakuba tibikuremeera. Ekirikumanyisa ngu kiro ze ezi baamuha naija kuzipakinga. Tabikuremeera kandi biri durable. Ebyo ebintu ebi turikwija tukaiha omu mugano nibiija bihangaara bwire burikwingana ki? Obuhangaazi bwabwo niburaingwa ahakuba nimpamya ngu na waaba ari omu bintu ebingi n'ekyoma tikikaabaasa kuguma nk'omugano. Tikikushuushuuka kandi kigumire. So ebyo naaba nimbikoresa omu bwire bwangye bwa buri izooba, tindikuza kutegana kugira ngu aa naamara emyaka ikumi nshemereire kuba nimpinduraho. Kandi hati ekitakushuushuuka nikiba kyashiishwa gye. Ahakuba ti purasitika ngu neeshuushuuka. Kyo nikiguma nibakyeta ki? Aha original yaakyo. Okay. Ndi oku niinyenda kutandika kuhinga emigano ninga shi niinyenda ku processinga ekyo ekirikuruga omu mugano, ntebeekanise akasente karikwingana ki kuza omu business egi? Hati kankuhe ekyokureeberaho, saaka nari ekikonyo ninkiguza omutwaro ogwo, nanka ni cutting ya giant ningiguza emitwaro ebiri. Kurugiirira aha sayizi ei arikuba yaahikaho, kuba gwagumazire orikukoma kumara obwire omu nasare, n'omukoma kuguguza ahaiguru ahakuba niguba gwakuzire. Then egi eya buriijo nintandikira aha 5000 nakuhika aha mutwaro kurugiirira oku kuba kugizire ki, hati nikirugiirira iwe nooyenda ebiti bingahi. Okay. So esente enshaho yangye Niyo erikumpeereza. Omu process egi ey'emigano oine abakozi barikwingana ki? No employinga abakozi barikwingana ki kuruga aha farm kuza aha factory ey'oku processingiraho? Ekizibu eki nkiine ninkibara nk'ekizibu, abantu tibakwenda kubyega. Nitubeegyesa tubeeta beega, na gavumenti ekatamu esente nitwegyesa yaatsya emirundi nk'ebiri kwonka bagaruka bagira ki? Barugamu bagyenda. Ahabw'enki? Omugano ogu orikureeba ni craft, n'ekintu eki orikubaasa kusiibaho eizooba ryona okakora nka giraasi nk'ezo nk'ishatu. Kandi abantu nibenda ebya sipiidi sipiidi, naanagambire ngu iwe nibwenda omuntu orikugumisiriza, waaba otarikugumisiriza tokuhabaasa. So hati ekizibu ekihango n'ekyo, abakozi n'omureeta. Ahakuba nyowe tinkafunire sente nyingi. Baija bankwasa aha, tukora nasare bakiheza bagyenda. Tuba nituri ab'okukora ebihumi, nka hati obu twaza omu sizoni y'ebihumi, baija banshaturira, tukora ebihumi bagira ki? Bagyenda. Kwihaho abakozi abarikukira munonga abu nyine, n'abokuguza ebintu. Nabwe tinkugira ngu n'abangye, bo nibaija banguraho nk'aba Bwindi, nk'aba Bunyonyi, Nk'aba Mugahinga, aba Mbuuro nibo nkufuna ahabw'okuba nibaguza tourists. Nyetebeekanise kubugana bizibu ki omu kuhinga emigano egi na n'okwihamu products omu migano egi? Hati eky'okubanza waaba otakugumisiriza, oyine kubanza kwetebeekanisa okagumisiriza, ekyo ni kimwe. Ekyakabiri Oine kureba ngu wakuza kuguhinga ahakuba nigushakamba, oine kureba ngu wakuza kuguhinga tokuza kuteganisa bataahi baawe gukazaara gukaza ow'abandi gukakuteganisa. Ekyo n'ekyakabiri. Ekindi ekizibu nakyo tinkukibara nk'ekizibu kwonka oine kuba nookimanya, oine kuba noomanya ngu omugano gwawe ogu ab'okugwenda ni baingi kwonka abatakwenda kuguhinga nabo ni baki? Nabo ni baingi. Hati oine kuba nookimanya ngu ku oraagubyare abakwendaho emyoyo ni baingi, abakwendaho embooko z'okuteera abantu ni baingi, embuzi nizigukunda munonga, ente nizikunda munonga, so oshemereire kuba noomanya naagubyara hi? Ahakuba aho aho omu kubanza aho Nigukundwa munonga embuzi n'ente. Ago amababi gagwo niganuriira. Kandi gwaba gwaherize kukura, ijuka ngu n'aba bantu nabo nibaza kutandika kugira ki? Nibagwenda. Hati mbwenu ebyo oine kuba obyetebeekanisiize orikumanya okareba oku ora challenge egyo oku oraagikore. Emigano egi haine oku erikuteganisibwa omushana? Omushana nigugiteganisa nakugira ngu nikyenda kuhingwa na munonga aha nasare nigwenda amaizi munonga. Kwonka gwaba gwaherize kukura nobu gwakuba omushana gwaija kunuya noshanga ensi yoona byona ebintu birugireho amababi kwonka kunuya noshanga ebinyonyi byona byepangiremu. Mbwenu nigwo turikuteganisibwa ahakuba nigwebiikira amaizi. Haine nkahi mwine abahingi beteeraine kugira ngu aba n'abahingi b'emigano? Abahingi b'emigano aha omuri Mbarara tibakabaireho kwihaho nkeginga aba City Council nibo mbaire ningyezaho kukwatagana nabo n'aba Nyamitanga Diocese kugira ngu bahinge. Kwonka noreeba bo nibaba nibenda esente kwonka nyowe nka nyowe nk'omuntu orikumanya ekirimu nyowe ninyehingira. Haine oku wakubaire noyenda ngu gavumenti ekuhwereho aha bikwatiraine n'okuhinga emigano hamwe n'oku processinga ebirikuruga omu migano? Ekyo kyo ninkyenda munonga ahabw'enshonga abarikwenda ebintu by'emigano ni baingi kwonka tibakugira ki, tinkubifuna. Na contracts ezi nfunire ni nyingi. Ab'okwenda ensigo ni baingi, ab'okwenda ebintu ebirikurugamu ni baingi, ab'okwenda abakozi ab'okubatwara kubakorramu entebe, egiraasi, okudizayininga amaju ni bingi kwonka abakozi tibagizire ki, orikwenda nayenda ngu aije ashomere busha, n'obu wakumuheera kushomera busha nayenda kandi omushashure, ekirikumanyisa ngu gavumenti eshemereire kuba negira ki, neetaahamu okureba ngu abantu bahinga emigano omu bwingi, abachina abarikugyenda bagitwara kandi yagaruka yayegyesa n'abaana okugira ki, n'abantu kukoramu ebintu. So omu bufunze akatare k'emigano akaingi n'akabantu abarikuruga aheeru y'eihanga ahari ako aku owayongyeireho omutindo aha mugano? Wakimanya abantu ab'aheeru nibabukunda munonga kwonka capacity ni nkye. Aha turikuhendera puroguraamu, obuhabuzi bw'okuheereza ogwo ogumire naakureeba aha puroguraamu y'Obuhingi n'Oburiisa. Nyowe nka nyowe niinyenda ngu tuhinge ahakuba obuhangwa bwona nibutandikira ahu orikuba ori, oku waaburinda. Okurinda eitaka ryaitu nk'abariisa, nk'abahingi, tukafuna amaizi, tukafuna ensi nungi, tukafuna amagara marungi, nihatandikira ahariitwe. Kandi ekyakubaasa kututaasa omuri byona, ahakuba waaza kubara waabara omugani abarikugamba, nibagira ngu nigurya carbon dioxide, nigukwata nyingi kandi gushohoza omwitsyo ogu turikwitsya kugaruka gushohoza ki? Mwingi, nyingi. Ekyo ni kimwe. Hati mbwenu waaba otefiire, torikubanza kwefaho? Hati nikimanyisa ngu twahinga omugano, nituba twagira ki? Twaba twasevinga bingi. Twaba twasevinga amagara gaitu. Ku tukuheza kusevinga amagara, tusevinga esente. Hati twasevinga esente, twihamu esente tuta. Omugano nakugira ngu nigurugamu ebihumi. Rigaari by'okugira ngu twaza kukoramu ebikopo naki. Hati obwoki n'obu wakuba obwine aha, n'aba Bungyereza nibakuronda. Enjoki tibakuziriisa, tihaine ou zikoonera. Buri omwe naagira ki? Naazenda. Kuba tinkwenda tureebe aha bintu ebya hare munonga, abariisa b'ente kimwe nikimanyisa ngu bakwihamu ebikondo bagaruke ba benefitinge ebi byona ebi naagamba. Mbwenu ningira ngu abantu baatukwasa tukarindwa eby'obuhangwa first tukarinda amagara gaitu nitwihamu esente twaba nituhinga emigano. Yebare y'ogumire nanye aha puroguramu y'obuhingi n'oburiisa. Ningira wahurira Alex arikutushoboororera emigasho ei twakubaasa kwiha omu kuhinga emigano. Ahanyima yangye Nooreebayo ebihumi kandi yaakugambira ngu waaba ohingire emigano iwe otarikwenda kuza omu processing stage, otarikwenda kuza kugira eki waayongyeraho omutindo, noobaasa kugikoresa oihemu ebihumi ogikorese ozitire faamu yaawe, ogikorese kwihamu emyomyo z'okuteeka omu rutookye rwawe kandi noobaasa kwihamu n'enku nainga shi n'amakara ag'okuteekyesa aha ka yaawe. Alex yaatushoboorora bingi ebikwatiraine aha kuhinga omugano kandi yaakushoboorora ngu really waaba ohingire omugano, Obworo bwawe tiburitaaha. Mbwenu ku waakuba nooyenda ekintu eki waakubaasa kwihamu akasente kandi okaguma noobaisaho kandi akasente aka buriijo waaba ogumisiriize noobaasa kwejumbira omu kuhinga emigano. Omuheereza ndi Privence Akampurira. Aha kamera naakoraho na Asaph Turyaheebwa. Ka tureebane Orwakabiri orurikwija shaaha ina z'ekiro. Puroguraamu egi neegarukwamu buri Rwakabiri shaaha itaano z'eihangwe. Raara kurungi.